Ustaz, berapa hari pasca kelahiran anak-anak diakikah? Ulama berpendapat 7 hari setelah kelahiran dipakkulawini anakta. Engka si mapprotes. Ustaz, maga nagatti? Dena magatti, nulle iko malelle. Jamaah yang berbahagia. Sisenna itania makkeda, siampuleng metto mattampu benemu, makkeda lebih-lebih ba patampuleng, Pak Ustaz. Bibi aga tu? Jamaah yang berbahagia. Nah, rata-rata kan 9 bulan 10 hari. Jadi pantas metto makkeda ko magatti ladde. Pak, iko benemu talliwa ekspres mattampu. Lebih-lebih ba patampuleng. Jamaah yang berbahagia. Ya, bibi unggul, nacobi si 18. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, magani ko depa ga duita hari ke-7, hari ke-14. Maga ko depa ga duita hari ke-14, hari ke-21. Magani ko depa gaga duita, ya aja namita tanggala. Cau ustaz e mappebali. Seumur hidup, kata ulama, gangka tota ku lino wedding mupi diakikah. Dasarnya apa? Karena hanya ada istilah akikah kehidupan, tidak ada istilah akikah kematian. Jadi namo lato-latoki, namo nenek-nenekki, narekko depa napuraki biasa dipakkulawi wettu tanana, ku jaji matu subu eppomu, baja assamakko dipakkulawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Alhamdulillah, selessureng massumpung lolo pedengkaki hadere maddeppungeng, mattampa barakka, manginri pammase, maddarari ininnawa. Mamuare asani-asanna barakka peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam ini, natalle mallebbang massanra massama degaga massangadi. Nasalewangeng to mapparentata, nataratte pabbanuae, nasiruju-rujukeng to massisompung lolo, nasipakario-rio anana'e cinampe manre tello manu. Nattuju laleng kalolo campengngana jeppe'e, natabakka parakusenna ana' dara campedda'na tane teriattang barat. Amin. Tabe iyaro engka benena aja namuakkami. Kallolomi sibawa duda magello makkami supaya magatti matu terdaftar aserna di KUA minimal akhir tahun 2022. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, peringatan adalah nostalgia di masa lampau, resonansi di masa silam. Engkangenna peringatan, pak takkalupaki. Coba degaga takkalupa, mattentu degaga diaseng peringatan, pak talinge manemmukki. Nasaba tau tokki mammaulu, tentu iro nacarita paccaramae adalah ampena nabitta. Naikia mungkin panitia melihat di keseharian kita, mega mupa makurang ajara, nallupesi ampe kedona nabitta, maka malam ini diadakan lagi peringatan supaya madeceng siparengeratta yang bertujuan nantinya supaya kita kembali mengamalkan segala apa yang dicontohkan oleh Rasul kepada kita, karena tabe bukan sunnah Nabi yang harus kita ikuti, melainkan sunnah Rasul. Ikuti yang pantas, yang tidak pantas jangan kita ikuti. Yang mana yang tidak pantas, wareki contoh. Nabitta ko massempajang berejama'i, selamanya imam, de nengka nancaji makmum. Jadi ko loki pigo manengi napigo ro Nabi Muhammad, ko loki lecce yolo maneng mancaji imam, iga nalo mancaji makmum. Jadi makanya bukan sunnah Nabi yang kita ikuti, melainkan sunnah Rasul. Contoh yang kedua, Nabitta jokka masyarakat kubburu, pura pitu massempajang tengnga benni, macawe subuh, najokka dibaki masyarakat kubburu, nacilalena jokka. Kongka lo pigo to iyaro, coba-cobani. Tengnga benni loka konro pemakamangnge, cialeta wenni Juma, bosi-bosi mate lampu, baru-baru engka pura gantung diri koro. Lo seddi tai, gangka tega bateta makkace sunnah Nabi. Jadi tania metto sunnah Nabi akkaceri, melainkan sunnah Rasul. Ikuti yang pantas, yang tidak pantas jangan kita ikuti. Nah, salawat serta taslim mari kita sama-sama curahkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Jamaah peringatan yang berbahagia, siapakah itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pak engka tau makkeda, buat apa diadakan peringatan Maulid? Bukankah Nabi Muhammad pada-pada mungkin naseng manusia biasa? Tempo pa mabbicara. Tania to Bone bangsana iyaro. Pakku to Bone makessing na alusu batena mabbicara, makkeda ada. Pak jaki engka to Bone de nisengi bettuanna isengi Bone. Wettunna pengukuhan KKMB di Kolaka Utara, Provinsi Sulawesi Tenggara, sibawaka Pak Bupati bersama rombongan dan engka te ambo nai, jamaah berbahagia. Di situ saya didaulat memberikan kisah tentang kilas balik apa itu Bone. Jadi Bone, menurut guru saya, iya ko menre waena ku tasi'e di wirinna bajo, kemudian nonnoi pemeng iro wae di pinggir laut, akan tertinggal gundukan pasir halus. Jadi kessi alusu maggoppo, iyaro yaseng Bone. Jadi bettuanna Bone makessing na alusu. Jadi ko engka to Bone, de na makessing, de to na alusu, mattentu tenya Bone asli, pasti palsunna. Jamaah yang berbahagia. Jadi ko meloki mita Bone asli, itani cama'ta, gellopa batena makkada ada. Wisseng de makkada engki patta cama marennuka, makkadaka cinappeka ba matu maccarama. Jamaah yang berbahagia. Pakku patta cama biasa kasi loki maccarama, we tapi macawe ni wettue. Na ustaz e, makura wettunna, tapi ko ya sukkuruka. Jamaah yang berbahagia, de tosi ni malampe caramata. Tetapi intinya patta cama denre narampekaki. Makkada, tare memang ni aseng anakta magello-gello. Ini. Kenapa Abdul Muttalib memberikan nama cucunya Muhammad? Na iyaro wettu depa gaga to missengi-sengi Muhammad, depa gaga to pake risengi Muhammad. Sedangkan Abdul Muttalib, de nengka nengkalingi risengi Muhammad, berarti depa gaga to pake Muhammad disandangkan pada diri seseorang. Magi pole Abdul Muttalib narengi aseng appona Muhammad suatu ketika. Iyaro Abdul Muttalib bersama tiga orang temannya yang bernama Sulaiman, Hulaila, Himron berangkat dari Mekah menuju ke Syam. Setiba di negeri Syam, siruntu'i pendetana Nasrani. Makkeda pendetae, "Min aina antum? Kalian dari mana?" Makkeda Abdul Muttalib sebagai kepala rombongan pada saat itu, "Kami berasal dari Mekah." Spontan iyaro pendetae makkeda, "Uyakini engka matu anana oroane jaji ko Mekah akan dilantik oleh Allah menjadi nabi dan rasulnya dan akan bernama Muhammad." Makkeda Abdul Muttalib, "Pekko carana misseng?" Mette iro pendetae makkeda, "Engka taruki ku kitta Injil Barnabas bab 39. Kurang lebih bunyinya, 'Wahai Tuhan yang kudus, tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah utusannya.'" Kukaro misseng dan meyakini engka matu nabi terakhir bernama Muhammad. Ternyata diusut punya usut, iyaro kitta Injil Barnabas sekarang berada di Ankara, Turki, ditulis tangan menggunakan tinta emas, menggunakan bahasa Aramik. Ya, makkeda Abdul Muttalib, napida maneng iro sibawanna tellu, iya ku lisuki matu ku Mekah, nigi-nigi lolonga jolo ana atau eppo urane jenis kelaminnya, iyalangi aseng Muhammad. Kisenna lettu ko Mekah, ternyata yang pertama-tama mendapatkan cucu laki-laki adalah Abdul Muttalib. Maka spontan Abdul Muttalib memberikan nama cucunya Muhammad yang kita peringati kelahirannya malam ini. Attirillahumma qabral karimi bi'atrin sasiyyin min salatin wa taslim. E Puang, baro laluang kumburungkeng rampe-rampe malebbina nabikkeng, mompoe pole ri pammaseta nennia pappassalama'ta. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. E Puang, amase nennia passalamae nabikkeng to nesseri pammase nennia salamakeng. Wa barasa sallallahu alaihi wasallam wa yadai alal ardi rafi'a ra'sahu ila sama'il aliyah. Aga narijajiang itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, rigo engkana mattulekkengiwi dua lima ri tapperewe, napacongai ulunna menre ri langi'e. Mumian bizalika rafila sudadihi wa ula, sikira-kira mappaissengngi apangullungenna nennia tanrengenna. Wa musyiran li arifati qadri ala sairil bariyah, enrengnge mattunjuk lir alliong-ilonginna pangka'na, naddiwa iya manenna anu ripancajie. Ajani pattarui. Paccappurenna nabawa ala jolo, pa macawe wettue. Wa aulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan wa akrama maswa. Aga nabbaca duangenni nennia nattuanengettoni enrengnge nawarettoni aseng Muhammad. Kuettopa napakalebbi toni onrong-onronna. Iyanaro paccappurenna wa barasa. Iyanaro melo yaccueri. Wettunna jaji Nabitta, yage ko lato'na, wa aulama, yabbaca duangengngi. Yang kedua, wa at'ama, yattuanangengngi. Mappanreki. Yang ketiga, wa sammahu, diwarettoni aseng. Ada sebuah artis dari Eropa yang menyatakan, "What is the name?" Apa sih arti sebuah nama? Tapi bagi kita yang beragama Islam, yang beriman, yakini nama itu adalah doa. Makanya Ibu Camat denre, makkeda ko meloki marengi aseng anakta, yare memang ni aseng magello-gelloe supaya maccuei ampe-ampena. Ya, sekedar contoh, iya anakku tellu, ya, usapparang metto aseng magello-gelloe, loka pancaji pakkapelai, ya, urenni aseng yang pertama Hafizah Qur'ani, penghafal Al-Quran. Alhamdulillah, sudah diwisuda. Hatmil Quran 30 juz. Dia menghafal Al-Quran 30 juz, 2 tahun, 11 bulan, 4 hari. Jamaah yang berbahagia. Makkunrai, nappi kelas seddi Alia. Anak kedua namanya Khairun Hafiz, penghafal yang baik. Kelas 5 SD, alhamdulillah sudah diuji oleh gurunya, mutqin 6 juz. Anak saya yang ketiga namanya Qaria Magista, masternya pembaca. Alhamdulillah, baru usia TK juga sudah hafal dan mutqin enam juz. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya, ko meloki malangi aseng anakta, tarengi aseng magello-gelloe, sarekkoammengi maccui ampe-ampena. Nah, ada seorang pemuda yang sangat nakal. Cauni tomatoanna kasi pangajari, sampai-sampai dibawa ke Khalifah Ali bin Abi Thalib. "Wahai Ali, pangajara seka kasi anakku, cappu carana, saya sudah kehabisan metode. Pekogi carana iyana supaya magello ampena." Makkeda Khalifah Ali, napangajari ro anak-ana'e, misseng moga kewajibanna ana'e terhadap orang tuanya. Tettiwe matanna ro anak muda. Sisenna pura dipangajari, nakkai ulunna kembali melontarkan pertanyaan kepada Khalifah Ali. "Ya Khalifah Ali, dari tadi saya diceramai kewajiban anak terhadap orang tuanya. Sekarang pertanyaan saya, apakah memang tidak ada kewajiban ayah orang tua kepada anaknya?" Makkeda Khalifah Ali, "Engka kewajibanna tomatoe jokka anakna. Yang pertama, dipaggurui baca akorang." Jamaah yang berbahagia. Makkeda ro anak muda, "Pekkogi carana loka napagguru, sedangkan alena deni semangaji." Jamaah yang berbahagia. Yang kedua, kewajibanna tomatoe jokka anakna, isapparangi indo magello-gelloe na makessing. Iya, cantik, iya, kemudian inner beauty. Iya, bettuanna magello to ampenya, magello to akhlaknya. Iya, makkeda iyaro anak muda, "Pekkogi carana di magello ampeku, na ambokku nasapparaka indo, indo passompa barahala. Pekkogi carana magello." Nah, pendidik yang paling utama dan terdepan dalam rumah tangga adalah seorang istri. Jamaah yang berbahagia, iya ku iya lo pakkapala anakku marejjing, nasaba jaraka monro ko bolae. Tetapi ada istri yang setia tinggal di rumah menjaga harta. Apabila ada harta saya yang bisa dia jaga, dan tupoksi istri yang kedua adalah mendidik anak-anak suami. Jamaah yang berbahagia. Nah, yang ketiga, kewajibanna tomatoe jokka di anakna, nawerengi aseng magello-gelloe. Iya, makkeda anak muda, "Pekkogi carana wedding magello ampeku?" Na iyatu asengnge macui ampe-ampe. Na iya ambokku nareka pattellareng Joklang. Iyaro Joklang bicara Ara, bicara Ogina katalimarang. Bahasa Indonesianya, bahasa ilmiahnya Oryctes rhinoceros, kumbang kelapa. Pekkogi carana magello ampeta, iya ko katalimarang asenna. Iyatu katalimarangnge degaga apanna jamanna, sangadinna makkasola colli kaluku. Ku purana solangi colli kalukunna tauwe konro di Palakka, lokka di, tania Teratai Timur. Cappu matu colli kalukunna te masolang maneng di timur, lokkasi di barat. Ya, jadi pekkogi mi carana wedding magello ampena anakta, iya ko katalimarang metto asenna. Jamaah yang berbahagia. Jadi makanya, iya ko loki malangi aseng, ajana yalangi aseng-aseng artis. Pa iya mappaguru ka, biasa ku penerimaan siswa baru, uabsengi na awesi kota-kota lilaku teppui. Jadi warengi tugas, baja, mesti mupedakka na makkeda aga asenna bettuanna asemmu iye. Baja usinge'ni, tani jolo tomatoatta, pappa baja, saya tagi, aga naseng tomatoatta bettuanna makkeda, mu ambo'ku puade to nissengi. Na pekkogi carana. Yareng aseng anakta patella, ya magello-gello supaya maccoi ampe-ampena. Nah, riolo engka diaseng mappakkue lawi sebelum datangnya agama. Ya, yasengnge mappakkue lawi secara adat. Ya, iyaro anak-anake sibawa indo'na selama 40 hari ku dicemme, dicemme dengan rempah-rempah, daun-daun, wangi-wangian ataupun bunga-bunga. Tetapi narekko nadapini 41 hari, ipammulani cemme uwe lawi, iyaro yaseng mappakkue lawi. Begitu agama datang, maka istilah itu berubah menjadi akikah. Akikah itu hukumnya sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah limit menuju wajib, hampir diwajibkan bagi mereka yang mampu dan punya kesempatan. Muncul pertanyaan, "Ustaz, berapa hari pasca kelahiran anak-anak diakikah?" Ulama berpendapat, 7 hari setelah kelahiran dipakkulawini anakta. Engka si mapprotes, "Ustaz, maga nagatti?" Dena magatti, nulle iko malelle. Jamaah yang berbahagia. Sisenna tania makkeda, "Sigampuleng metto matampu benemu," makkeda, "Lebih-lebih bapa tampuleng, Pak Ustaz." Bibi aga tu, jamaah yang berbahagia. Nah, rata-rata kan 9 bulan 10 hari. Jadi pantas metto makkeda ko magatti ladde. Pak, iko benemu talliwa ekspres mattampu. Lebih-lebih bapa tampuleng, jamaah yang berbahagia. Ya, bibi unggul, na cobi si 18. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, magana ko depa ga duita hari ke-7, hari ke-14. Maga ko depa ga duita hari ke-14, hari ke-21. Maga ko depa ga duita, kajana mita tanggala. Cau ustaz si mappebali. Seumur hidup, kata ulama, gangka tota kulino wedding mupi diakikah. Dasarnya apa? Karena hanya ada istilah akikah kehidupan, tidak ada istilah akikah kematian. Jadi namo lato-latoki, namo nenek-nenekki, narekko depa napuraki biasa dipakkulawi wettu tanana, kujaji matu subuh eppomu, baja assamakko dipakkulawi. Tidak apa-apa, dena magaga. Ya, tapi iko lato aja tosi melo dipere-pere to, disompo-sompo. Napa dakkelong atau marhaban, jangan sampai maddenna isi bukutta. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, rukun kedua adalah tahallul. Tahallul tu kan digonci gemme'na. Rukun pertama, purani anakta direra bembe dua, yako makkunrai anakta ceddi mo bembe. Usia kambingnya adalah minimal 1 tahun. Bolehkah dipergunakan kambing betina untuk akikah? Jawabannya boleh, yang penting yakin kambing itu tidak dalam keadaan bunting. Maka lebih afdal narekko bembe lai dipake mappakkulawi. Karena sependek pengetahuan saya diamali, iya makkampi bembe mato, de nengka uruntu ciceng mua bembe lai mattampu. Jadi makanya magello ko bembe lai dipake mappakkulawi, saba ko komba, siapa tahu dia bunting, rigere i bembe, mate tampu'na di laleng dan belum bisa kita manfaatkan. Maga tosi ku sapi lo dipake, Pak Ustaz? Ya ko urane anakta siaga sapi, ceddi sapi. Ya ko makkunrai anakta sipolo ko sapi, de, ceddi mato sapi. Siaga umuru'na ro sapi, minimal 2 tahun. Makanya magello ladde narekko mappakulawiki bertepatan dengan hari raya kurban. Karena ulama berpendapat satu ekor sapi bisa dimanfaatkan oleh tiga orang untuk akikah dan empat orang lainnya untuk ibadah kurban. Cuma bedanya, yang untuk akikah dibagikan dagingnya dalam keadaan sudah dimasak, yang untuk ibadah kurban bagikan kepada orang yang butuh daging dalam keadaan mentah-mentah. Itu bedanya. Jamaah yang berbahagia. Rukun selanjutnya adalah tahallul, digoncingi gemme'na anak-anak'e. Yang menjadi persoalan, makkedani Pak Ustaz ko nagoncing gemme'na anakta, "A'udzu bikalimatillahi tamma min kulli syaitanin wa hamma wa ainin lamma." Wello allinrungeng ri Puang Allah Ta'ala iya anak'e dari tiga hal. Yang pertama, godaan setan yang terkutuk. Yang kedua, gigitan makhluk yang berbisa. Yang ketiga, pakkita matarengnge sarekkoammengngi aja nanre suppa-suppa. Digoncing gemme'na anak'e, tetapi magelloe aja tapattama'i ko cebbo'na kaluku loloe. Nasaba itu kaluku loloe, tania to rukun akikah. Hanya sebagai tafaul, bicara ugina, sennu-sennuangeng, harapan-harapan akan kebaikan. Tidak bertentangan dengan syariat. Pak dipakangke bakro, sarekkoammengngi anak-anak'e matu ko marajai, napusipa sipa'na kalukue. Na aja napusipai sipa'na pakkempena kalukue. Jamaah yang berbahagia. Magi kalukue, lambang pramuka, tunas kelapa, praja muda karana. Mappamula ure'na, lettu colli'na kalukue, yakkegunang maneng. Dengan harapan, yero matu anak-anak ko marajai, napusipa sipa'na kalukue, segala skill, potensi yang dia miliki juga dapat dimanfaatkan oleh orang lain dengan prinsip anytime, already standby. Jamaah yang berbahagia. Nah, selanjutnya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala, yero gemme pura digoncing denre, diagai, de dipattama ku cebbo'na kalukue. Diagi pale Pak Ustaz, bawa ke toko penjual emas. Minta ditimbangkan. Pasitaneka ka ulaweng iye gemme'e. Manengka gemme mutiwi, na de welli gemme, ulaweng mi ko elli, kasih tahu. Makkeda pura ka mengkalinga ceramah, acara peringatan Maulid. Ternyata itu rambut Pak Haji, de diteppangi ku cebbo'na kalukue, tetapi dipasittane ulaweng. Kuna timbangan ero gemme'e, napasittane ulaweng, oh ternyata beratnya cuma 1 gram. Tanai pabbalu ulawengnge, siaga gare ellinna ulawengnge untuk hari ini per gramnya. Ko makkeda pabbaluna, harga emas untuk hari ini 1 gramnya seharga 1 juta rupiah. Sekembali dari toko emas, ambil dompetnya, buka laci lemari, ambil uang 1 juta, bawa ke panti asuhan, bawa ke fakir miskin. Itu yang dimaksud dengan akikah. Mappaku matoki kero biasa idi, waktu tadi pakkulawi. Iya ko de, appakkulawi maneki pemeng. Takkala kangka. Ni iya pabbaca barasanji. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tabe, Nabitta iya kaciri di, Nabitta itu syadidal haya'i wa tawadu'i. Nabitta matanre siri, mappakatuna ale. De nappakasiri-siri, de to napare-are. Iya, yasengnge pare-are mappakasiri-siri. Pole ka mammaulu ko Sidrap, luar biasa. Lebih 100 pohon telur napattama panitia. Nah, ku masiji. Tapi apa yang terjadi? Mappakasiri-siri anak-anak sesa ko lolong ambo naga. Nappaka makkeda, demikian. Oh, demikian mana tello nati ketikengi. Namu iya de to gata waku. Camain mappakasiri-siri. Idi matu to Bone je memang biasiri. Jangan sampai matikkengi malle de gata wanu stase, nacarita ko tu baja. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aro, de tate siaga ni we. Tapi napidaka dente panitia makkeda taro mete ta ustaz. Makkeda ka, iyaro gunana iya dakangi maulid maghrib isya, pakkutamani isya langsung dipappesau. Iya jamaah yang berbahagia. Minta tolong panitia, iya kucauni matu takodena. Iya Pak, dibaca cara maku iya. Ta 2 jakku iya maca. Jamaah yang dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tabe, Nabitta mappakatuna ale. Jangankan Nabi Muhammad, dibawa-bawanya Nabi Muhammad khalifah setingkat gubernur sekarang ini. Biasa waktunna pemilihan, menjelang pemilihan gubernur, tellu calon gubernur biasa kasih runtuh dalam satu event. Tapi tania le mundaka, kebetulan bertemu dalam satu acara. Jadi upidanni makkedaka, tabe Puang, nigi-nigi matu kuwere mancaji gubernur, tapi sipa lalo sipa'na Salman Al Farisi, seorang khalifah yang sangat merendahkan diri. Iyaro Salman Al Farisi magai magello ladde ampena, pura massempajang subuh, lokka jokka-jokka ele, depa napake pakeang dinesna. Tiba-tiba engka mana rayakna makkunrai pole mabbalanca ladde ko pasae. De nulle wicca karajinna nataro tane, nataro ega balancana. Nita gubernur urane, nagora-gora gubernur e, nasuro mabbicara karanjeng. Pak, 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 wiccangan lalo ka jolo karanjeng ku tama bolaku. Gubernur, nasuro mabbicara karanjeng. Idi kunyeng kaga suro pattalura mabbicara panteng, degaga. Apalagi patta camat. Oh, jamaah yang berbahagia. Iro riolo, gubernur nasuro tau mabbicara panteng. Wiccangan kana saya karanjeng ku tama bolaku. Gubernur merendahkan diri. De namacai. Nawiccangan tongeng kasi karanjeng na rayakna, mettama bolana. Losi medde Pak Gubernur, depa nissa makkeda gubernur nasuro. Papa, jasana mulisu, kaya jolo gajimmu, dui beccu si narengi gubernur. Na iya ku calon gubernur sibawa ka, tanya dui beccu narekki, dolar, jamaah yang berbahagia. Tabe, makkeda Pak Gubernur, aja nawale pura kutarima, upalisuaki pemeddi, siapa tau engka kebutuhatta, tapake mabbalanca. De nametta engka tongenna acara peringatan. Iyaro makkunrai madacco e, mele engka, matiwi doko, pas pato dega male tello tawata ku masiji e. Iya, natulang alena doko. Manoko matteru-teru. Igo te mapattajeng kasi, depa dipamulai acara, denre patongka, maka de panitia e, gubernur e mapattajeng. Neka ladde acarana. Oh, manoko, manoko. Sisenna de nametta manokona, engka tongenni Pak Gubernur, lesso pole senna untai. Maka de panitia, Ibu, pajeni macai tettonni, jemputni gubernur e, engka tongenni ditajengi. Sisenna tatto, nagalusu matanna, napattuju pakitanna kepada orang yang turun dari unta, naprotes panitia. Maka dega muasa inro saliweng, inro muasa gubernur, tanya gubernur iro, pabbicara karanjekku nasiro, pokokna manessa, de wallu pole patappana, ya wegaro biasa wiccaga karanjekku, maka de panitia we tempung amanenna. Demi to penjempu diolong kani hormat, engkani roko melo namuliakan, iyaro gubernurta, iya tero halifata Salman Al Farisi asenna. Mappahang, gello patu ampena gubernur e. Nulle-ullena wiccaga ka karanjekku kasi matanro, wallahi demi Allah, mappamuli esso, dena ko melo suro padakku rupa tau, narekko ulle mottiwi. Aro? Pole ka mammaulu ku Lamuru, patallura sibaka Pak Bupati. Oh, pertandingan male tau ku Lamuru. Macco loppo pante natijo ko masiji, pangka hadiahna pole panitia. Selesai acara nabagi-bagi ini pante panitia. Pak Bupati pante loppo tawana, palena tosi Bupati. Iya, Petta Camat Lamuru, maloppo to pantena tawana. Pak KUA, pante loppo to tawana. Iya, biasa maccarama ko Lamuru, maloppo to tawaku. Tau kisa matu ke masiji. Maloppo moga matu tawaku, yarega na de. Tabe se, matu pise witai. Ya, jamaah yang berbahagia. Paku dena maloppo, carita baja ku Wajo. Jamaah. Makkeda si kampokku, beccu pakasi pantena. Ah, jamaah yang berbahagia. Ah, bukan itu masalah. Eloni medde, Pak Bupati, gilingi. Makkedena, wengkalingi ceramamu denre, masidi-sidi ka seddi. Pak, sedangkan gubernur mabbicara karanjeng, apalagi ya bupati mika. Loka bicara ngaleku panteng, ajudangi, magatipi na kamenre kotoe. Kada-kadena magaga, Puang. Yang penting tenyo disuro, nappa ajudangi maga metona jana dita. Kabo Pak Bupati mabbicara panteng, na kami ajudan. Tanya tu disuro, Puang, makkeda tanya ya, makkeda kau amaki, Puang. Petta Camat Lamuru, mega staf kantor kecamatan jokka mammolu, de to na pabbicara camatna. Iya, Pak KUA, mega penyuluh agama Islam, de to na pabbicara Pak KUA. Iya, lo ke maccarama, engka ga ajudan ustaz e. De gaga ajudan ustaz e, sapirikku matinro koto, tak matakkoi kasi. Tapi engngerangi sapirikku dui, engka tokoro kasi matinro, jaki mallu pe de gaga tawana. Camat. Daripada anu kusi matu nellau, ya, lebih mellau. Nah, jadi iro kan ustaz de gaga ajudanna, terpaksa pante loppo tawaku ndi, iya mato kasi wiccangang aleku. Oh, iya tane, Pak, poi ketellona, poi kesokkona, engka to bukan naga. Aja mai berbahagia. Nadapi cedena pintu e, nalelluka panitia. Ustaz, ustaz, aja naseng idi wiccangi pantetta. Jadi upaleso tongenni kasi, napogilingi makkeda gaga muaseng ndi. De memang kalinga caramaku denre. Waktuku maccarama aga mujama. Sedangkan gubernur mabbicara karanjeng. Taja topa karanjeng. Iya de pantengi, paseng mato wiccangang aleku, pa panteku meto, pamorekka, makkeda de ustaz, mesti mubawa ku mita ko kasi. Patitti to, ko tak tu nataro tane. Makkeda ka, pakkita matammu, iya mutitti pacce di ba pante morekka. Pagenneka ka gare dua, wicawali, paja ka tu titti. Ah, jadi ko mecaka matu titti, pagenne dua. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wettu kasi di, ya, liwani wettu, liwani wettu. Jadi intinya, kesimpulannya, engka ceddi amalan, narekko tipigau'i amalangnge ku lino, apapun yang kita butuhkan pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako mateki matu, badan kita dijamin akan utuh sampai menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di hari kebangkitan nanti, langsung dipasangkan mahkota di atas kepala kita. Lalu di tangan kiri kanannya dipasangkan gelang-gelang emas, di badannya dipasangkan jubah. Yang lebih dahsyatnya lagi, ketika orang tersebut yang melakukan amalan itu, ketika akan masuk surga, dipersilakan menggandeng tangan ayah dan ibunya. Apakah amalan itu? Ternyata amalan yang dahsyat pahalanya adalah mencintai Al-Quran. Jamaah yang berbahagia. Jadi jadikan Al-Quran sebagai imam, maka insya Allah Al-Quran akan menuntun kita masuk ke dalam surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi harapan saya, ko engka ana'ta minimal ceddi, dua atau tellu, minimal satu orang, pertama lalo di pondok tahfiz, Pertama ikasi di pondok pesantren. Pako mateki matu, harapan kita salah satunya, dia akan bangkit tengah malam. Jokka majjenne, menghamparkan sajadah, berdiri di atas sajadah. Setelah itu, mendirikan salat minimal dua rakaat. Pura iyaro, dia bermunajat kepada Allah. Maddarari sembari meneteskan air mata. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Karena anak adalah investasi orang tua, akan menjadi pahala yang terus-menerus akan mengalir kepada orang tuanya apabila pada saat kita hidup di dunia bisa kita bimbing mereka ke jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, dan mari kita mengaminkan doa yang akan saya pimpin. Afdalu doa surah Al-Fatihah, sebaik-baik doa adalah surah Al-Fatihah. Ala hazihin niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirnya, apapun yang telah saya sampaikan malam ini, jika itu ada benarnya, tentunya rahmat Allah untuk kita semua. Namun jika ada hilaf dan salah, semata-mata diakibatkan oleh kedangkalan ilmu pengetahuan yang saya miliki. Sebagai manusia biasa, saya pribadi, Abdul Hafid Mapatoba, sudah barang tentu tidak mungkin terlepas dari yang namanya kehilapan dan kesalahan. Rekko iya'na idi, sisala ukka timu, nato siaddampe-dampengeng, nato nrewe mengkalinga paseng tomatoa, rekko takkale mallebba sompe'mu, makkanre toni gulimmu, monana uttu anging massulili makkasu-asu, taroi maretto pallajaremmu, marunru maruttu sompe'mu, malebbi ro kasabu ri tengnga dolangeng, namu melo soro guncini mappottanang, sangadinna tabbuttu pi rupammu ri wirinna bitarai. Terima kasih, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.